O dino chwng Khirot Nagar VC. Okay. Social worker Amardeep sir. Shri Okay. Okay, sir. Tini chini o khwtwng bakmani pandao manjakha chini BSC ni chairman borom gwnang. Sanwi mana hamjakha, tamni belai kheno kha tongthogo, tamni hwnkhe kai chini Poddobil block chwng motwi kheno chalogwi tongmankha, jeta chwng kwbangma political party tongphano chwng oro kaisa khai chwng oro chalogwi ma tongo. Chini bisingo kunu walaima kwrwi, kebengma kwrwi. Chini uansuklaimani bisingtwino tini chini o Ramchandra Ghat ni jotto chini borokno chwng o khwtwng baknani bagwi chwng thangwi tongo. Hwnkhe khe ang kha khlaio, chwng chini omono chwng rajnoitik dristibhongi ni twi naharyawi, rajnoitik dristibhongi twi naharyawi chwng jottono thansa khaio. Je tongo chwng block ni hoite manwi bagwi tongo. Mo sorkar ni manwi se, mo Tipra Motha ni manwi ya, mo BJP ni bo ya, mo IPFT ni bo ya, mo sorkar chwngno rohorkha chini block twi baknani bagwi, chini BDO sir tongo, chini ADM sir tongo, tei chini officer sir tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng tongthogo je chwng tinta rajnoitik dol ni party rok chwng ojama rok oro tongwi naithok khe norokno chwng baknani bagwi tini nungkha, norokbo nasingwi tongkha. Tini oro bakmani chengmani pore alka jagao chwng motwi kheno chengnai, baknai. Ang nije bo tongnai, chini borom gwnang chairman tongnai, chini vice chairman tongnai, jahate khai chini thansa kwthalaimani naithok khai tongthun, mwchangwi tongthun, bui bai kaham hinjakthun Ramchandra Ghat o, Poddobil block o kebo kebengmung kwrwi khaiwi samung tanglaijagwi tongo hinjakthun, omono chwng nai. Ang tai bisi kok lok rwliya, chwng tini chairman samani pore kheno chwng chini khwtwino ya.